Le tuzan khalah Pathian thu thawn kan hlawm leh sal ding ih damnak caan in petu kan Pathian min thangṭhat ko seh. Ca Thianghlim siarnak ka run nei ding. Ca Thianghlim siarnak ka run nei ding. Hebrai bung 10 cang 39nak, Hebrai bung 10 cang 39nak si ding. Kannih cu dungah a sip ih a hloral tami kan si lo. Zumnak nei in rundamnak a cotu sawn kan si. Kannih cu dungah a sip ih a hloral tami kan si lo. Zumnak nei in rundamnak a cotu sawn kan si. Ca Thianghlim kan siarmi Pathian kan zate a thar malsawm thla hram seh. Amen. Tuzan kan thupi ding ka duhmi cu dungtolh lonak dingah, kan dungtolh lonak dingah ti kha a si ding ih, cucu tuzan ah sermon thupi ih ka tarlang duhmi sisehla, le kan thu ah kan lut cih mai ding ih, hitawkah Kannih cu dungah a sip ih a hloral tami kan si lo, a ti. Pathian in a mi a fa pawl hi rundamnak in tuahsakmi ah hin ṭihhrutnak rundamnak a si lo ih, dungtolhnak rundamnak a si lo ih, a lem rundamnak a si lo ih, a taktak rori rundamnak Pathian in tuahsakmi a si. Cuih rundamnak Pathian tuahsakmi felfai te a co ngahtu le a nei ngahtu pawl cun ṭihhrutnak lam si loin ralṭhatnak, huaisennak ah mi a pe. Curuangah ka rundamnak kan comi hi mi ih hmuhsiatnak le mi demnak vek men le mi soiselnak ruang men ah dungsip ih ka piangthar sal lo ti vek ih, ṭihhrutnak lam ih in thlentu le Satan lungawinak lam ih dungtolh meitu si loin Pathian in pekmi thlarau ih ralṭhatnak thlarau a si. Huaisennak thlarau a si. Khawm ih ngam ngam dah lo kha rundamnak piantharnak a co cun khawm ngamnak, hlasak ngam dah lo kha hlasak ngamnak, thlacam ngam dah lo kha thlacam ngamnak, ralṭhatnak thlarau, dungtolhnak lam si lo, hmainawtnak thlarau kha cu rundamnak ah a kentermi a si. Curuangah rundamnak co ngah taktaktu a fiang feltu pawl cun hi rundamnak an co ngahmi ningzahnak le ṭihhrutnak hi si loin ralṭhatnak an thlentu ding sawn kha a si ruangah kannih cu dungah a sip ih a hloral ta dingmi kan si lo. Zumnak nei in rundamnak a cotu sawn kan si, a ti. Cuih zumnak hnget ih ralṭha tak ih hmailam nawrtu ding kan si, ti kha a si. Hi tu ni ah ziangruangah so zumtu mi piangthar si do si, dung kan tolh leuhleuh ṭheu, ziangruangah so kan cau ṭheu, ziangruangah so kan tlusia ṭheu, ti hi ruah ding tampi um thei ding. Cumi lakah tuzan ah ka zet tel duhmi pakhat cu, Mi piangthar zumtu Pathian faate a simi cun, khi pa cu khi nu cu a piangthar ih, aa phurnak men si, hlimhlopnak men si, ngai aw, a rei a rei cun amah keel ah a cang leh ding, a tlu leh ding ti mi dunglam ihsi nautat ding le siseu ding khi kan phang ih, tluknak nih awn cia le mualpho ṭih cia in kan um. Curuangah khan piantharnak thu khal hi kan rel ngam dah lo. Mi cutin ti le pang sehla ti dem ṭih ah kan um ṭheu kha ti ding kha a si lo. Curuangah Pathian faate na sinak kha ṭih hlah, zam hlah, hmailam ah nawr sin uhsi. Ziangahtile dungthluntu pawl tla in an rak ṭihzah, an rak ṭih lo, an rak mualphopi ngammi kha a rak si. Tuni ah hi rundamnak kan comi hi kumkhua nunnak rundamnak kan comi si ti thei tlang in ralṭhatnak kan nei ṭul. Cumi lakah kannih cu hrekkhat cu, dung kan tolh sal ṭheu. Ziangruangah so piangthar zo hnu ih zumtu ti aw ve zo si, ziangruangah dung kan tolh sal ṭheu? Ti hi tuzan ah rel tlang ka duh ih, dung kan tolhnak san le cun kan dungtolhnak ihsin kan dungtolh lo ih ṭan kan lak theinak dingah, dung kan tolh lonak dingah ziangtin ha kan um ding, kan um dan ding le ṭan kan lak dan ding thupi paruk hmangin kan run hlawm aw tlang pei. A pakhatnak ah, Dung kan tolh lonak dingih sitat pakhat, kan hriamhrei ṭha pakhat dingih thazaang kan lak tlang ka duhmi cu ziang si tile, a pakhatnak ahcun Pathian thu Baibal siar ringring aw ti si. Pathian thu hi kan ralṭhatnak le kan ralnehnak huham Pathian thu a si. Curuangah zumtu Pathian fale pawl hi ziang ruangah so dung kan tolh ṭheu ti si le Pathian thu kan siar mal tuk, Baibal Pathian ṭongkam kan ngai mal tuk le kan daithlan ruangah tak si ṭheu. Curuangah hi Pathian thu hi taktakte kan ti si ahcun, kan ralṭhatnak bik le kan lungawinak bik le kan hnangamnak bik le kan ralnehnak bik kha a si. Satan kan donak ding ih hriamhrei ṭha bik a si. Tulai ṭong kan sang si le raldonak ahcun hriamhrei ṭha ṭha nei le ziangti ding hnga, minung pum tamtam hi nehtu vek khat ah an cang. Asinain tuihsun ni ah kannih zumtu Pathian fale pawl ih ral kan donak ding ih kan letnet ṭha bik hi cu Pathian ṭongkam sawn lawng kha rak si. Pathian sunglawi si ko seh, kan ralnehnak ṭha bik a si. Curuangah dung kan tolh ṭheunak pakhat cu Baibal na siar a mal tuk, ka Baibal siar a mal tuk ruangah in, Pathian thu kan hlat awknak san kha a si. Hitawkah ziang si ti le khan cu Joshua bung 1 cang 7 cang 8nak lam pawl kan zoh si le, Pathian thu kha ziang ti ding hnga, zingzan kan siar dingmi kha hinah in sim a si. Joshua bung 1 cang 7nak lam kan zoh si le, ziang si kan hmu thei ti si ahcun, hinah hin a langmi cu Moses ih a lo pekmi thukham cu kimtein thlun dingah cak zet le ralṭha zetin um aw. Thukham fate bik tiang daithlang loin thlun awla na fehnak ih kipah na zin a tluang ding. Cang 8nak ah thukham cauk cu hngilh hrimhrim hlah. A sung nganmi bangtukin na nun theinak dingah a sun a zan in siar ringring aw, ti si. Thukham a ti. Hitawkah cuti ih na tuah le na ṭhangso ding, na tuahmi hmuahhmuah ah na hlawhtling ding, a ti si cu. Tuahmi kan hlawhtlin theinak dingah, ral kan neh theinak dingah, hitawkah thukham cauk cu hngilh hrimhrim hlah. A sung ih nganmi bangtukin na thlun theinak dingah a sun a zan in siar ringring aw, tiah Joshua cauk sungah kan hmu a si. Curuangah hi Pathian thu Baibal hi a sun a zan in kan siar dingah Pathian thu Baibal hi kan cahnak a si ti thei tlang kan teimak a ṭul. Curuangah zinglam ah rawl kan ei, zanlam ah rawl kan ei sal. Nikhat ah rawl, kan umnak zir le kan hnaṭuan dan zir in rawl kan ei. Suncaw thawn voi thum kan ei caan tla um men thei. Zing rawl, breakfast maw, kan Lai ṭong te cun zing rawl kan ti pei cu. Kawl ṭong kan sang si le cu tei sa ti vek kha si. Curuangah zing rawl thawn thaithawh sun zanlam ti vek thaw voi li lai kan ei caan tla um men thei. Cuvekin rawl kan ei lo cun minung kan thazaang a cak lo ih, tha kan nei lo ih, kan mit tla a rau ih, zianghman ti theimi kan nei lo. Rawl cu taksa hrangah kan cahnak a si, hnaṭuan theinak tla a si, ral do ding khalah thazaang cakcak kha a ṭul a si. Cuvekin zumtu Pathian fale pawl ih zumtu kan si zong ral do nun kan si, karkhat kan kar in ral do nun, Satan ral do kan si ti kha kan theihngilh lo dingah a ṭha. Curuangah hitawkah hin taksa rawl ahcun phunphun kan cahnak dingah kan ei, kan in, kan thazaang hrang a ṭul vekin thlarau lam ih kan cah ih dung kan tolh lo ih hmai kan nor theinak dingah cun thlarau lam ih kan rawl Pathian thu Baibal ih kan theih tam, kan siar tam, kan ngai tam a ṭul. Cu lawnglawng ah, dungtolhnak lak ihsin kan kilhim aw theinak ding um sun kha a rak si. Jesuh Khrih amah rori khal in Ca Thianghlim a hmang. Gethsemane hmuan ih thla a cam ah khan a thin aw bang zet ih, "Ka Pa, hi no hi in ṭhawn sak aw, cang thei si ahcun, asinain keimah ih duhnak si loin nangmah ih duhnak si ko seh," tiah a ti. Jesuh Khrih khal khan Pathian thu kha pakhatnak kha a ret. Cuvekin Jesuh Khrih, ziang a ti dingah ramcar ah Satan in a hruai ih rilrawng hnephnep a um lai khalah khan ziangtin um ti le khawn cu Satan pa in ziangtin a thlem, A ril a rawk ti theih ruangah hi lungto hi sang ah cangter aw, a ti. Jesuh ziangtin a sang, ka duh tuk, Ca Thianghlim a hmang si. Ca Thianghlim sungah milai cu sang lawngin an nung lo. Pathian ṭongkam sawn an nung a si, tiah a rak ti si kha Baibal Ca Thianghlim hmangin si Satan donak ah a rak hman. Cu hi kan Pathian thu hi neih menmen le kol menmen si loin siar ih nunpi hmang thiamtu hrangah ral kan do tikih kan dungtolh lonak dingah le kan sung lonak ding ih hriamhrei ṭha pakhat Pathian thu, thil ti theinak khanmi Pathian thu a si. Cumi cu na siar tam, ka siar tam si ahcun na bulpak nunnak ah na cak ding, ka cak ding ih Pathian thil ti theinak in a lo thuam ding a si. Curuangah ziangruangah so dung kan tolh leuhleuh ṭheu ti si le khawn cu piangthar ti vek si, rundamnak ka co ti vek si, ziangruangah so kan co dung kan tolh ṭheu, ziangruangah Satan pa in neh ṭheu ti si le kha cu Pathian ṭongkam kan ralphaw a simi Pathian thutak ih kan hmang paih lo ruangah, kan siar paih lo ruangah, a rak si ṭheu. Curuangah dung kan tolh lonak dingah number one, Baibal, Pathian thu siar ringring aw. Cumi cu Joshua sungah a sun a zan siar aw. Cuti na tuah sile na lam a tluang ding, na hlawhtling ding a si, a ti. Kan nun lam tluan, kan lamzin ṭha, kan kilhim aw theinak ding cu hi Pathian thu lawng si ti te hi, pakhatnak ah ka rel tummi sehla. Cun a pahnihnak ah cun ziang a si ti sile cu, kan dungtolh lonak ding ih thazaang pahnihnak ka bet duh, ka rel duhmi cu thla cam ringring aw ti kha si. Thesalonika kuat khat bung 5 cang 17nak ah ziang kan hmu ti le khawn thla cam thuhla kan hmu ding. Lungawi na hmuh, lungawi Nan lungawi kan ngah theinak dingah kan lungawi ring theinak cat bang loin nan lungawi uh, thlacam ringring uh ti kha kan hmu a si. Curuangah ziangvek dinhmun khal ih lungawi kan thiam theinak dingah cun Bawipa thawi kan um tlang tam a ṭul. Jesuh kehram ah kan kun tam a ṭul. Bawipa thawn kan biak awk tam a ṭul. Pathian kehram kan kun tam si ahcun thil ziangkim hi a cohlan dan kan thiam ding. Ziangkim ah amen ti theinak nun Bawipa ah kan sersuak ding a si. Curuangah thlacam tam, huham tam, thlacam mal si le huham a mal. Curuangah dung kan tolh ṭheunak san cu Pathian thiltitheinak huham kan parah in a thleng ding le a thlen lonak san cu thla kan cam tawk lo ruang a si. Thlemnak do ding khawp in thisen suak nan do lo si, tiah in ti. Curuangah thla kan cam hman, thla kan cam cing hman hin, duh vekin huham kan khat lo ṭheu si lo sawn. Kan cam lo sinsin ahcun Satan in in ngam det ding si. Curuangah ni khat ah nazi 24 kan nei ih Bawipa hnen kan hlan awknak a mal tuk ahcun maw ṭong lo ding kha kan ṭong pang. Kan ṭong pang thei, thin tla tawi duh thei, reality lak el awknak tla suak thei, Satan mi tla ngamtla zet thei. Cuvek sual thlemnak lakah kan um lonak dingah Bawipa hnenah kan hlan awk tam a ṭul. Jesuh Khrih in a dungthluntu pawl hnenah thla a cam ih a hnen an um tikah a nak itthat si kha. Le Jesuh ziangtin a ti, Sual thlemnak cu nan luh lonak dingah thla cam uh, a ti. Thlacam kha an fial. Thla kan cam lo si ahcun sual thlemnak cu ol tein kan lut ṭheu a si kha. Curuangah dung kan tolh lonak ding ih thazaang kan laknak ding pahnihnak cu thlacam teimak kha a si. Thla cam ringring aw. Zing kan thawh tal ah, zan kan thawh tal ah lawng kha si loin cumi lo caan kan neihmi kip ah thlacamnak thawn Bawipa sungkua in bulpak in khuatlang in kawhhran in Bawipa kan auh tam. Kan ngen tam hi a poimawh taktak si. Cu lawnglawng ah dungtolh lonak dingah, dungtolhnak hmun ihsin kan rak kilhim aw thei ding ih, tlunrem ta lo dingah kan kilhim aw thei ding si. Cucu Pathian thu lawnglawng kha si. Le a pathumnak ah dung kan tolh lonak ding ih, kan kilhim awknak ding pathumnak cu khawmnak bansan hlah ti si. Khawmnak bansan hlah. Hebrai bung 10 cang 25nak kan zoh si le ziang kan hmu thei? Khawmnak bansan lo ding thu kha in sim. Bung 10 cang 25nak ah, ka run siar hngehnge ding hitawkah hmunkhat ih kan pumkhawm ṭheumi kha bansan hlah uhsi. Mi hrek cu an bansan ding nain Bawipa ni a nai vivo ruangah kannih cu pakhat le pakhat thazaang pe aw sinsin ding kan si, tiah a ti. Hitawkah hmunkhat ih kan pumkhawm ṭheumi kha bansan hlah uhsi, a ti. Mi hrek cu an bansan ding nain Bawipa ni a nai vivo ruangah kannih cu pakhat le pakhat thazaang pe aw tawn ding kan si, tiah Hebrai cangantu in a nganmi ah kan hmu thei a si. Mi an khawm lo ruangah rak khawm lo ve mai kha si loin, mi an cam lo ruangah cam ve lo mai ke ti zawng thazaang lak si loin, mi an pek lo ruangah ka pe lo ve mai ti lam zawng thazaang lak si loin, a khawm lotu le a khawmtu si. Cusin a cam lotu le a camtu kan si, a pe lotu le a petu kan si kha mi thluasuak, mi vannei kan si ti ruat aw sawn uhsi. Curuangah thlarau lam kan nun kan cah ih dung kan tolh lonak dingah cun khawmnak bansan ding hi a rak si lo. Cucu kha kan theih a poimaw zet. Curuangah sermon rei tla kan huai, hrekkhat cun hlasak auh nawn tla kan huai, nazi khuai tluk a lan ih cun kan thinlung hi kan pe nawn lo hrimhrim ih kan ih laimi pawl cu. Curuangah Pathian biak khawm hi maw, Pathian a duhtu hrangah cun khop ti um lo, min ti um lo hawk aw si. Curuangah khawmnak bansan hlah, a ti. Saam number 84 siarnak 1 in 10 kan zoh si ahcun, sun ṭam le pe leng pawl thu kan hmu ding. Cusin Bawipa na biakinn ziang tluk so ka duh ka ngainat ti pawl tla kan hmu ding. Curuangah hitawkah biakinn ngainat thupit zia, a sunglawi zia kha Saam sung khalah kan hmu thei a si. Curuangah khawmnak bansan hi kan dungtolhnak pakhat a si. Voikhat na khawm lo sile, voihnih khawm lonak kha a lo hrinsuak ding. Phuahlamnak tampi kha na parah a thleng lai ding. Bang deuh ruangah si maw, khawm tlai deuh ruang sile, khuan a kan tlai em mai a, a zahthlak ti ih kirsalnak khan tlai vivo, tlai vivonak a hrinsuak ke, khawm lo a hrinsuak ke. Cule na tlai deuh kha sile, khawm thotho aw. Cusin na bang deuh khal e, ra lut thotho aw. Satan na nehnak pakhat, Satan ka nehnak pakhat a si. Curuangah, cumi pa sermon ka ngai paih lo, cumi nu cumi ti ve, a minung lamah ṭhum lo in Pathian kan bia, Pathian kan thangṭhat kawm timi thinlung khan rak pok phot awla Bawipa ah na lungawinak a famkim ding a si. Minung kan bia si lo ih Bawipa kan thangṭhat kawm a si timi thinlung te kha kan neih, kan put tlang dingah a thupi zet. Khawmnak bansan hlah. Khawmnak na daithlang vivo ih na bansan si ahcun zoso cim ding, kanmah si cim ding, nangmah na cim ding, keimah ka cim ding. Curuangah dung kan tolhnak san ih khawm kan zaangzel tuk ṭheu ruangah, Pathian biak khawmnak kan paih lo ṭheu ruangah, ih hmu mei mei, caan pang hmai men kan ti. Biakinn lo hmun dangah maw kan tlok kan rak in, nazi 12 tiang te kan nang phone kan tham ṭe lengleng in, Bawipa thangṭhatnak ding maw nazi khuai tu a rei cun kan sing, kan cau, kan cu e khai kan ti. Pathian thu kan duh taktak lo maw si ding? Kan ruat tlang hnik kei uh. Dung kan tolhnak san cu maw khawmnak kan daithlan ruangah, cuah dung kan tolh lonak dingah khawmnak hi bansan hlah uhsi. Pathian biak khawmnak hi thlahthlam hram hlah uhsi. Joshua in a mi pawl hnenah ziangtin a ṭong kha hril uh. Amor mi pawl hnenah siseh, Mesopotamia mi pawl hnenah siseh, ziang Pathian so nan biak ding? Amor mi pawl Pathian pawl maw nan biak ding? Asilole Mesopotamia ram ih an pupa an rak biakmi Pathian pawl maw nan biak ding hril uh. Kei le kei sungsang cun Bawipa lawng kan biak ding, Bawipa hna lawng kan ṭuan ding a si, tiah Joshua a ti. Annih in an duhduh an biak hmanah kannih cun Bawipa cu kan biak ding a si, tiah an ti. Tuni ah Bawipa biak dingah hin mi in ziangvek an si lai khalah leitlun sualnak, leitlun ah thuanthu le ziangmaw mai tisa an duh ah an tlansan leh ding a ti. Cumi lakah rinum zet ih Bawipa hmaizoh ih Pathian a ṭihzah ih sungkua Bawipa biakhawmtu si kan cuh sawn lo ding sawm, kan ṭul si, kan ram in, kan miphun in, kan Laimi in maw kan ṭul, khawmnak bansan hlah uhsi. A palinak ah kan dungtolh lonak ding ih kan ṭannak ding a chiat palinak hi ka rel duhmi cu palinak ah ziang si tile zumtu pawl thawn pawlkom awknak nei ṭheu aw. A va ṭha em, zumtu pawl thawn pawlkom awknak kha nei ṭheu aw. Minung cu, Laimi cu titi duhmi kan si, pawlkom duhmi kan si. Ziangmi hnatlang ve, ziangmaw khawmaw ve khalah kan vun colh cun kan titi kuak vek kan fawp ih lakphak kan in kan titi nuam tak ih caan hmang duhmi Laimi kan si. Cuvek deuh nawn bangin, hitawkah pakhat lawng cu um tla har kan ti, pahnih kan si le titi ding tla kan um, a phoih si, a group deuh kan um le kan hnu vualvo ih um tla nuam kan ti. Cuvekin minung cu pawlkom awknak a tam le kan thinlung tla kan hmuh ih kom awk tla a nuam. Pawlkom awknak kha a nuam. Asinain leitlun dan ah pawlkom awk dan deuh phunphun a um ih, sipuai lam thawmi pawl, sipuai lam a pawlkom pawl cun an titi a zawn aw ih a rem aw ih, neinganyi lam a thaw pawl cun neinganyi duhmi thawn pawlkom tikah an titi a zawn aw ih, an lungthla a rual ih, mah le ih tui zawng, mah le thawt zawng zawng milin titi khan pawlkom aw a si. Cusin khawhar inn ah ti vekin maw, tonawk khawmnak si le khawn cu ziangman mai thinlung ummi mi tla a rel khawm aw ṭheu a nuam zet. Asinain pawlkom awk timi lakah hin pawlkom awk tampi um ih cumi lakih pawlkom awk hmuahhmuah lakih sunglawi bik le ṭangkai bik le milai hrangih kan hlawkpimi cu Pathian mi le fa pawl thawi Pathian thu le hla ih kom awk hi a sunglawi in a duh um bikmi a si. Pathian sunglawi si ko seh. Curuangah pawlkom awknak hi kan thlahdah a si ahcun kan nun a cak lo ding a si. Thlacam khawmnak ah asilole khawn Pathian biak khawmnak ah maicam ah tlang ah si maw, khuititi si maw, rualpi vek pawl cu a phoih si kan um khawm hi maw, hla kan sak tlang, teti kan khan tlang, kan share aw, testimony kan sim aw, pakhat le pakhat kan buainak kan sim aw, thla kan cam tlang, a sunglawi tuk khami kha a thupi bikmi si. Zumtu pawl, pawlkom awknak kan neih ṭheu thupi zet. Tirhthlah bung 2 cang 42, 44 kan zoh si le dungthluntu pawl nun in kan zir thei. Dungthluntu pawl tla kha Bawipa an thangṭhat tlang, tirawl an ei tlang, an neihmi an ṭawm aw, an zuar ih ka tiin an ṭawm aw, an neihmi kha paisa tla kha tiin an hmang tlang, an hlawh, an neihmi parah lungkim ten lungrual ten an um tlang ti kha kan hmu ṭheu. An lung a rual, an duhdaw aw zet, an pawlkom aw, tirawl ei tlangnak an nei ti kha Baibal ah kan hmu ding. Cuih ruangah zumtu pakhat pakhat cu dora lo ding kan si lo. Kannih milai pawl hi kan tonawk pek le khawn cu kan ngaina aw ih a rei a rei le khawn kha kan ning aw in kan hua ṭheu. Ramnung pawl cu an tonawk pek lai in khi tawi caw pawl cu a rei le khawn an rem aw ti si. Kannih cu cuti si lo milai cu kan tonawk pek le khawn cu, ṭha tak tekin kan um ih kan hmu siam si. Tinrei thlarei kan kom aw, kan pawlkom aw cun kan zia a suak ih kan ning aw kan hua mei ṭheu. Pathian fale nu khati ding cu kan si lo. Curuangah, ziang si ti lo kha cu duhdaw tein pawlkom aw hliah lo te pakhat thazaang tu ding kha kan si. Dung kan tolh lonak dingah Pathian mi pawl thawi um tlang hi a nuam ho ko. Saam 133nak kan zoh si le, Pathian minung pawl unau in hmunkhat um tlang cu a ṭha in a va nuam so a ti. Pathian mi pawl thawi um tlang, hla sak tlang, um tlang cu a nuam a si a ti. Cun zumtu pakhat pakhat kan pawlkom awk hi thazaang kan pek awk hi a rak thupi tuk, a ṭul ngaingai. Curuangah nangmah te lawng na um kha a sual lo ve. Asinain nangmah te lawng na um ai hnak ih voi hnih voikhat rualpi pawl thawi kan kom awk caan ih um hi maw a nuam ho ko. Kan ton awk tikah kan ton ṭehmi tete tla kan hlawm khawm kha si, thazaang tla kan la tlang ṭheu si kha. Zumtu pawlkom awknak kan neih khat deuh si le dungtolhnak tla kan hmang phah ṭheu. Kan i zing kawm duh lo ti, kan i zing mi sifak kan si, mi rethei fa kan si, phunsang fa tla kan si, anih cu thawm kan tla sang, anih cu an rekrawng tla a ṭha, an titi tla a rual ti, mahte ih, ne chep kawlnak tikah mahte ih, lahran aw tahrat ih, khati kan um vivo si le khawn ki Satan pa in bu a khuar ke, kanmah cah lo nan nan vivo ding. Cuai hnakin zumtu lakah va tel vivo thei a tumtu kan si ahcun kanmah khaw cak sawn ding. Curuangah kan dungtolh lonak dingah pawlkom awknak hi kan neih ṭheu a pawimawh ngaingai si ti te kha vun rel ta ka duhmi si. Le a panganak ah cun ziang a si ti ahcun kan dungtolh lonak dingah a thupi zetmi pakhat cu Jesuh keneh thlun aw. My cross pu ṭul si. Luk bung 9 cang 23nak ah kan zoh si le, mi zokhal a sungkhat seh, unau seh, tantak a dungthlun lotu cu ka mi si tlak thei lo ding a si, tiah hinah kan hmu si. Luk sungah kan zoh si le kan hmu ding. Luk bung 9nak kha kan vun siar ta ding. Luk bung 9nak sungah, Luk bung 9 cang 23 sungah, Cule an zate hnenah, "Zokhal sisehla i thlun duh ahcun mah zawn ruahnak kha tansan sehla, nitinte a thinglamtah phur ih i thlun seh," a ti si. "I thlun seh," a ti kherkher, a va ṭha em. Curuangah amai thinglamtah phur ih a thlun seh. A umzia cu mai harsatnak khal huam in i thlun seh a ti. Bawipa Jesuh Khrih kan thlun dingah cun a nuam zawng, a lar zawng, a sunglawi zawng, a cawimawi zawng le nuamnak zawng kan thlun ding kha cu Bawipa ih duhmi si lo. Kan tisa caknak pawl tla kha tlansan ngam in, kan duh kuahkomi tla tlansan ngam in, har cingte le bu phah cing le ṭap phah cingte Bawipa ih cross kan put ngam kha kan nehnak pakhat a si. Curuangah amah kan thlun thei lonak dingah Satan pa cun kan nupi hmang tla seh, kan fate hmang tla seh, kan sungkhat unau tla hmang siseh, a phunphun in Jesuh cross pu thei lo dingah, ei kha reh lo te, a ṭul lo pi, reh lo kha Pathian biak khawm thei si ti zawng in a nem zawng, a thlum zawng le a hahdam zawng in in rak tawkhroktu tla an um men thei. A si ngai lo ziang ti olte a si. Tulai kannih Laimi Pathian kan biak khawm a nuam zawng hlir in Bawipa hi kan bia ṭheu a si. Keimah si thawk in. Curuangah dung kan tolh lonak ding si ahcun mai cross pu in Jesuh kan thlun pei uh. Cross va put kherkher kha si lo in harsatnak pahtlang ngam in Bawipa ruangah ziangkim caan ngam in kan thlacak siarnak kuak si maw, kuva ti si maw, tibur si maw, zu si maw, ziangkim sal in ṭuan bettu pawl tla kha Jesuh Khrih ruangah cun kan duhmi, kan cakmi pawl tla tlansan ngam. Asile Jesuh Khrih ruangah cun ziang si ti le khan cu kan leitlun thinlung ummi pawl tla kha sumpai ngahnak, hlawknak ti kan ruahmi kha kan tlansan ngam. Cumi kan tlansan ngam zat in a let in Bawipa ih malsawmnak mi pe ṭheu si. Curuangah mai cross pu in voikhat rawl ei lo vek men tla hi kan ṭih ṭheu. Rawl ei hi thlacam ti tla keimah kha ka si thotho. Kan zatein Jesuh kan i thlun ding cun maw, rilrawn tla kan tuar ngam a ṭul ih, khuasik tla kan tuar ngam a ṭul ih, a sa tla kan tuar ngam a ṭul ih, relsiatnak tla kan tuar ngam a ṭul. Cuvek pawl kha ralṭha te kan pah ngam hnu lawngah dungtolhnak lak ihsin ralṭhatnak kan neih theinak dingah cross kan putmi Jesuh Khrih hi kan theih fiangtu a si. Galati bung 6 cang 14 sungah, "Ka Bawipa cross ti lo cu suan ding dang zianghman ka nei lo," tiah Paul ih ṭongkam ah kan thei a si. Cun Jesuh Khrih dungthluntu pawl, Paul te pawl, Peter te pawl, Jesuh Khrih ruangah Jesuh Khrih an thlun tikah harnak tampi an tong a si. Khuasik khuadai lakah umnak hman nei ṭhiṭha lo in tlang le lungpuk sungah a suksa an va an tawi. Kannih Jesuh Khrih ruangah voi ziangza harsatnak kan ton, voi ziangza hremnak kan ton, kan tong lo pi, kan nuam tuk si tulai san ahcun a hi voi nih voi khat ziang maw men kha a si. Curuangah nangmah bulpak, keimah bulpak ah cross na putmi ha si. Na kuak ban thei lomi cross tla na pu ngam, na pu thei maw? Ka pu thei maw? Na tibur le na khaini le na raza pawl le na mi riziknak pawl le ka mi huatnak pawl te kha kan putmi pawl te kan thlahthlam siang thlang lo ding sawm. Har cun Bawipa cross kan put ngam si ahcun nehnak tla Bawipa in pe ding a si. Kannih Pathian fale pawl dung kan tolh ṭheunak san cu ziangkim Jesuh Khrih ruangah kan thlahthlam ngam lo pi. Ti le pang sehla, ciang le pang sehla, ti kha reserve kan neih ruangah khan ziangkim kan thlahthlam ngam lo. Jesuh Khrih na theihfiangnak ruangah cun ziangkim hi kan thlahthlam ngam a ṭul, kan tlansan ngam hnu lawngah dung kan tolh lonak dingah khang pawl kha kan poimawh zetmi a si. Cuvekin a paruknak ah ziang si ti le khan cu zumtu pawl dung kan tolh lonak dingih kan ralrin ṭulmi pakhat cu kan rualpi pawl mi pawl kan ralrin thiam a ṭul. Na rualpi kommi kha ralring aw ti si. Korin kuat khat bung 15 cang 30 le cang 3nak ziang kan hmu. Ṭongṭhimnak ah rualpi ṭha lo in nuncan ziaza ṭha a siatsuah a ti. Kan kommi hi ziangvek an si, zovek an si, mi katam an si maw, kutkhet nei an si maw, asilole kan mihur a si maw, asilole kan ziangvek mi a si, tivek pawl tla hi kan ralrin thiam a ṭul zet. Curuangah kan rualpi hi Pathian thu ih kanmah ih kan dawhsuah ding cang lo si ahcun, kan ralrin thiam a ṭul. Curuangah kannih cu Laimi rualpi ngaingai kan si. Rualpi kan pianthar hnu kha kan rualpi kommi kan thlahthlam siang lo ṭheu. Cun a hau kaw kan nun a cah thei lo. Curuang si kan nun ih hma kan sawn thei lo. Dung kan tolhnak san ih rualpi kan thlah ngam lo ruang hau ko. Dung kan tolh lonak dingah na rualpi kommi kha thlahthlam ngam aw, ralring aw, fimkhur aw, kan theithiam a ṭul si. Curuangah kan mi kommi pawl hi ziangvek mi ziaha an si, kanmah lamṭang maw si, kanmah an thiamtu ding lam an si ti kha ruat in na theih ciang si ahcun na rualpi kommi lak ihsin na kilhim aw thei ding, Pathian thu in na kilhim aw thei ding si. Dung kan tolh lonak dingah himi pawl hi a ṭul. A pakhatnak ah ziang so a si? Dung kan tolh lonak ding ih kan ralrin thiamnak dingah pakhatnak ah ziang si ti le Baibal siar ringring aw. Piter kuat khat bung 2 cang 2nak ah naute suak pek bangtuk in thlarau hnawi cu duh uhla, cu nan innak thawn nan ṭhang ding ih rundamnak nan ngah ding a si, tiah an ti. Thlarau hnawi Pathian thu kan in tam, kan siar tam lawngah kan nun a ṭhang ding ih tluknak le bahnak lak ihsin Pathian thu in kilveng ding a si. Pahnihnak ah thlacam ringring aw. Cuih thlacam cu dungtolh lonak ding ih in kilhimtu thlacam Pathian kehram kan kun tamnak kha kan humhimnak a si. Pathumnak ah cun khawmnak bansan hlah. Khawmnak na bansan a si ahcun nangmah le nangmah na dung na tolh vivo ding, zumtu hmel hmuh tla na ngam nawn lo ding, kawhhranpi hmel hmuh tla na ngam nawn lo ding, na thlarau lam ih nun a lo thazaang lo petu pawl tla na tong ngam nawn lo ding. Khawmnak bansan hlah. Cuih khawmnak bansan lo, teimak tein na sual si ahcun dungtolhnak lak ihsin cuih Pathian biakkhawmnak a lo kilveng ding a si. A palinak ah zumtu pawl thawn pawlkom awknak kha nei ṭheu aw. Cucu dungtolh lonak ding ih a lo bawmtu a si. A panganak ah cun Jesuh keneh thlun aw, na cross pu in Bawipa hna thlun aw, Bawipa hna kan ṭuan tlang cio pei uh. A paruknak ah cun na rualpi kommi kha ralring aw. Cuih na rualpi kommi kha dung na tolh lonak ding na fimkhur thiam si ahcun cumi lak ihsin na him thei ding si. Kan thupi kha ziang si, Hebrai bung 10 cang 39 kan rel zo vekin kannih cu dungah a sip ih a hloral ta dingmi kan si lo. Cuhnakin zumnak nei rundamnak a cotu sawn kan si, tiah a ti. Curuangah kannih cu dungsip dingmi kan si lo, ralṭhatnak nei Bawipa ram kha hmainawrtu ding kan si. Dung kan tolh lonak dingah Bawipa rundamnak in tuahsakmi kha ralṭhatnak a si ti thei tlang in hmailam ah ke kan kar tlang cio ko uh. Pathian kan zate ah a thar in malsawm sak hram seh. Amen.